teiste vastu. Kahju küll, et kui kaotasime, enda arust aga väga need taseme poolest väga tugevamad ei olnud, aga see jõud seda pidi siis. Miks sa arvad, mis on kaotuse põhjus? Palli kaotused kindlasti. Võibolla nende maala kaitse siis kirjunki päris kindlasti. Ma arvan, väsimus ka mingil määral. Okei, 32 punkti, kuidas sa seda kommenteerid? Võistkonna peale. Vähe. Viskud. Viskud kindlasti ei olnud mis eile Serbia vastu. Mis on sisse, aga jah. Olegi nüüd. Saime nii kaugusse kohta üldse, et väikses kohast Eestist üldse nii kõrgal jõuda ja mängida nii suurte tiimide vastu. Mis mulje Prantsuma meeskond jõudis sulle? No tegime ise rolle vigu, et olid küll tugevad, aga mitte nii tugevad, et nii suurt kaotus saada. Kas nad on võidetavad? Kindlasti on võidetavad, et kui ka visked lähevad ja kaitse korralik tööle panna, siis kindlasti oleks võidetav. Kas sa ise said ka mingit motivatsiooni sellest nõudmust? Jah, kindlasti, et tahaks ise ka siukeste tiimide vastu mängida, mitte kõrvalt vaadata seda end. Füüsiliselt oli ka, nad olid suuremad ja raske mängida need, aga muidu päris normaalne oli. Kas nad olid ka tehniliselt paremad? Tehniliselt väga ei ütleks, et nad paremad olid, aga neil lihtsalt oli nagu tiimimäng oli võibolla parem. Mis sa arvad, miks me täna kaotsime? Me ei suutnud üle tulla palliga, kui nad maale pressisid meid. Kuidas enda mänguga rahul oli? No, normaalne oli. Lõpus sai rohkem nagu käima pigem, aga alguses seal nii hästi. Mis me saame paremini teha? Tuleb igalist õppida ja kõik. Parem teha. Sulle täna mäng. Siis oleks meeldik, kui ma kõik nad oleks, aga noh, katsus on vastu nii, et ei ole hullu. Kellega sa veel sooviks mängida siin? No eelkõige võiks USA, aga kui USA ei ole, siis võtaks Türgi, Saksamaa või Hispaania, kui Hispaaniakas ei ole. Suuremad riigid, ütleme nii. Oled sa juba uusi sõpru saanud leidma endale? Mõne ikka. Mis riigist? Armeeniast. Siis Prantsuse poisid olid mõned päris sõbralikud. Paar tüdrukud ka, Luksemburgist.